Hepsini öldüreceğim. Hepsini öldüreceğim. Hepsini öldüreceksin. Hele bir durasınız. Hele bir durun, hele bir durun, hele bir durun. Senin yaptıklarının yanında bu hiçbir şey değil. Dur. Ölümüne seni yürüyerek gönderecek değilim. Açın hele şurayı. Bu da ne oldu Osman Bey? Herkes hak ettiğini yaşar. Helena'ya sonuna gel. Gel sonuna. Dur bakalım. Yürü. Yürü. Ey ahali! İşte nice zulmün, nice fitnenin başı Nayman içi karşınızdadır. Şimdi Esrigün Hatun der ki bunun kellesi Gazan Ağa'nın hakkıdır. Ama ben derim ki en iyi düşman toprak altında olandır. Benim ahalime zulmetti. Ahalimin kanını akıttı. Gayrı onun kanı bizim hakkımızdır. Bu ettiğinin bedeli çok ağır olacak Osman Bey. Nayman Tebriz'e varacak. Hesabını Gazanan görecek. Yo. Yo. Onun bir daha elimden kaçmasına asla müsaade etmem.
Gazan Ağa'na gidecek tek şey... bu itin kellesi olacak. Benim ölümüm intikamı doğuracak. Osman. Gaza intikamdan büyüktür. Bizim topraklarımıza göz diken kim varsa... hepsi tarumar olacak. Senin kellende